Doa dan usaha. Hadirin dan hadirat sekalian, Ustaz ulang sekali lagi, sebenarnya tiarah tidak dapat memudaratkan orang yang tidak percaya kepadanya dan tidak pula terpengaruh oleh rasa takut kepadanya. Adapun orang yang tidak ikhlas tawakalnya kepada Allah, malahan terlalu memperturutkan kemahuan syaitan dalam hal tersebut, maka terkadang-kadang boleh jadi ia ditimpa oleh perkara yang tidak diinginkan itu sebagai hukuman atau iqab daripada Allah ke atasnya, karena ia telah berpaling daripada kewajiban beriman pada Allah. Selalu orang tanya, mengapa Ustaz kalau Ustaz kata dia tidak dapat memberi kesan, mengapa banyak terjadi anak cacat bila dia ada anggapan macam itu? Doktor moden hanya menjawab, itu kesan psikologi. Karena dia dah terbayang, terbentuklah anaknya macam itu. Dia terbayang sumbing jadi sumbing, dia jarang begini. Ulama akidah zaman silam telah menjawab dah. Bukan masalah kesan psikologi, bukan. Kalau sejak daripada dia terkejut dalam kandungannya akan cacat, terus saja perasaan itu menghantuinya sampai melahirkan anak. Anak saya akan cacat, anak saya akan cacat. Allah akan cacatkan sebagai hukuman. Dapat faham, Bu? Allah cacatkan sebagai hukuman. Mengapa dia tidak kembali kepada Allah dengan membaca doa tadi, bahawa yang boleh menyelamatkan dia dan anak dalam kandungan hanya Allah sahaja? Tak mau kembali pada Allah, lalu Allah hukum begitu. Dapat faham maksudnya? Begitu jawaban ulama zaman silam. Maka terkadang-kadang boleh jadi ia ditimpa oleh perkara yang tidak diinginkan sebagai hukuman atau iqab daripada Allah ke atasnya, karena ia telah berpaling dari kewajiban beriman pada Allah. Semestinya ia yakin bahawa segala kebaikan hanya terletak di tangan Allah. Dialah yang mendatangkan kebaikan kepada manusia dan dia jugalah yang menolak bahaya daripada menimpa mereka. Betul tak? Ini adalah kandungan doa tadi. Adapun musibah yang menimpa manusia adalah karena dosa manusia itu sendiri. Musibah menimpa manusia karena dosa manusia itu sendiri. Tidak berserah kepada Allah satu dosa tak? Ya. Ini sebagaimana firman Allah, tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ma asabaka min hasanatin famin Allah. Wa man asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Apa saja nikmat yang kamu perolehi adalah dari Allah, dan apa saja bencana yang menimpamu, maka itu dari kesalahan dirimu sendiri. Itu sebabnya ketika umat Islam dalam perang Badar tanya Nabi, mengapa kita jadi kalah ya Rasulullah dalam perang Uhud, padahal kita kan lebih ramai sekarang berbanding dalam perang Badar? Masih ingat tak? Mana dahulu Badar dengan Uhud? Badar tahun 2 Hijriah, Uhud tahun 3 balas dendam orang kafir Quraisy. Umat Islam di zaman ketika perang Badar hanya 300 orang. Umat Islam dalam perang Uhud 1000 orang. Akhirnya jadi 700. Karena 300 berpatah balik sebab mereka telah diracuni pemikiran mereka oleh orang munafik, ketua munafik Abdullah bin Ubay bin Salul. Namun betul tak dua ganda lebih, 700? Ini 300. Badar menang, Uhud kalah. Lalu mereka tanya, ya Rasulullah, mengapa kita kalah? Turun ayat dari langit. Qul huwa min indi anfusikum. Katakan pada mereka, hai Muhammad,
kekalahanmu adalah disebabkan sikapmu sendiri. Tahu ibu-ibu, di antara sebab kekalahan dalam perang Uhud, 50 orang pakar manah yang telah ditetapkan oleh Nabi di kawasan yang strategik berpesan jangan berganjak walau bagaimana keadaan. Begitu 50 orang pemanah dari atas bukit melihat rakan-rakannya di bawah berebut harta rampasan perang, mereka turun. Ini dia sebab. Kamu kalah, jangan tuduh aku tak bantu kamu, tapi kekalahan berpunca dari kamu sendiri. Dapat faham? Kiaskanlah. Kita juga macam itu. Jangan salahkan Allah. Bila Allah Subhanahu wa taala janji, Allah tak pernah mungkir janji. Bila ada sesuatu yang tak kena, salahkan diri kita, bukan Allah yang salah. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, di dalam masyarakat kita masih banyak kepercayaan khurafat yang tergolong ke dalam tiarah ini, seperti keyakinan bahawa bersin sebelum berangkat, meninggalkan rumah sebagai pertanda atau alamat tidak baik. Ini Allahu Akbar. Ya. Terpandang sesuatu yang buruk ketika hamil dapat memberi kesan kepada kecacatan bayi dalam kandungan. Hari atau bulan tertentu sebagai hari dan bulan yang tidak baik dan sebagainya. Ini termasuk bulan Safar. Hari Rabu terakhir bulan Safar. Itu sebabnya ramai-ramai pergi ke Maurib, mandi Safar. Dulu-dulu semua ni tak kena. Apalagi tentang Safar sendiri, Nabi bersabda, la safara, tidak ada kesialan dalam bulan Safar. Adapun hadis Nabi yang dikatakan hadis Nabi, Yaumul Arbi'a Yaumun Nahsin, hari Rabu adalah hari nahas, hari sial, itu hadis palsu. Kata ulama hadis, hadis palsu yang direka-reka. Tidak ada hari sial. Yang ada disebut oleh Nabi hari baik. Jumaat umpamanya, hari Arafah umpamanya, betul tak?